Nk'umuhuza w'Abarundi twasha kuvuga mbere mbere ko ari ibisanzwe, ni muri demokarasi, umwe wese arafise ingene abona ibiba vyabaye muri demokarasi nuko bigenda. Ariko cyane cyane nk'umuhuza w'icyo twosaba nuko amategeko arahari kugira ngo atunganirize bose. Amategeko agenga amatora arahari. Iyo udakengurutse ari ibyavuye mu matora, hariho inzego zibijejwe zitekanijwe n'amategeko yeza ukitura kugira ngo zigutunganirize. Turibaza rero yuko ariyo nzira izofatwa, nta nzira y'akaguma yo bigishoboka mu Burundi, kuko Abarundi barabihaze. Noneho nkuko nabivuze, Abarundi barerekanye neza amatora ingene bari bayanyotewe, kandi baragabanganirije abanyepolitike bose. Novuga ndetse yuko atawatsinzwe atanuwatsinze, kuko utaronse kuba umukuru w'igihugu, umukuru w'igihugu n'umwe yaronse abashinga amateka, yaronse n'abagize inama z'amakomine. Byumvikana rero yuko yoheza akihangana, ahubwo akabandanya yubakira kuri ivyo kugira ngo demokarasi isimbatare.